Ad k-yerḍ kullec. Ad k-yerḍ kullec. Azul, ansuf yis-k ar Tamazɣa TV Sans Frontières. Azul fell-awen s Tamazɣa TV. Tout d'abord, je me présente. Tabani Mohamed. Dagi taddart Iɣendusen. Je suis le coordinateur du comité du village et comité de sages et deux associations féminines et masculines. La semaine Tamazɣa TV. D acu i d-twejdem di ddurt-agi? Di ddurt-agi, nhegga-d yiwen n leqdic d ameqqran, d amerkanti, anda i d-nexdem une collaboration avec l'équipe du Récontar, i yellan ɣef uqerruy-ines Arezqi Ddic, Ḥasan Metref, Mennad Mbarek. Sans citer les autres. Ahil-nwen, tlata wussan. Ahil-nneɣ d amerkanti di tlata wussan, du 23 au 27, c'est la fermeture. Ansi d-usan igad i d-iḥeḍren dagi? Usan-d si rebɛa tɣemmar n tmurt n Lezzayer. Usan-d si Tlemsan, si Belɛebbas, si Mestɣanem, si Ɣerdaya, si Lezzayer, si Bgayet, si Leblida, si Timimun. Mebla ma nettu les artistes locaux de la wilaya Tizi Ouzou, et les artistes i nesɛa nekkni s tɣiwant n Lemɛatqa. Ihi, ad nɛeddi ad nwali igad i d-iḥeḍren. Azul, isem-nnem? Wezna. Wezna, ansi-kem kemmini? Iẓerrugen. Iẓerrugen. Ass-agi aql-akem di taddart? Iɣendusen. Iɣendusen, anda i d-tezga taddart-agi? Taddart Iɣendusen, taddart Lemɛatqa. Lemɛatqa. Wilaya Lemɛatqa. Dayra Lemɛatqa. Dayra Lemɛatqa. D acu d-tewwiḍ? Wwiɣ-d afexxar. Leqbayel, afexxar ixelḍen. Wwiɣ-d ltur, wwiɣ-d afus, win ufus. Si melmi afexxar-agi d-tewwiḍ, neɣ ideqqi, d kemm i t-ixeddmen, neɣ wi t-ixeddmen? Nekk xeddmen nekk d mmi, xeddmen nekkini s ufus. Kemm d mmi i txeddmeḍ? Xeddmeɣ akked mmi. Mmi ixeddem ltur, nekkini xeddmeɣ s ufus. Taslit-inu terqem, axxam-inu akk, arraw-inu akk nxeddem. D acu n tɣawsiwin txeddmeḍ kemmini, rrqem-agi? Wigi lḥaǧa ufus. Lḥaǧa ufus. Tisebbalin, ifaraḥen, tukucin. I rrqem-agi wi t-ixeddmen? Rrqem-agi, rrqem nekkini terqem teslitin. Tislitin? Nerqem akk nekkni axxam kamel. Tura, a massa, kemmini tusiḍ ad taɣeḍ? Xaṭi, xaṭi, ttfilmi yal, ttfilmi. Tusiḍ ad taɣeḍ kemmini? Lih, uɣ afaraḥ. Afaraḥ? D afaraḥ, naseb deg-s tiɛrifin. Hata. Ad nexdem tiɛrifin ccetwa-agi. Ha. Ma nedder, ma ɣezzif leɛmer, ad nexdem. Ad neqqed daɣen azemmur, ad nawi zi ṭajḍiṭ, ad nawi tiɛrifin. D acu i ɣ-d-tiniḍ di tɣawsiwin-agi i d-iwi? Tadel. Tiɣawsiwin-is fuqet. La fuqet, wezna, wezna. Ula d rrqem mazal teṭṭef di rrqem n zik. Teṭṭef di rrqem n zik. Ḥaca netta di kan mazal teṭṭef di zik. Rrqem n zik, yernu tɛedda rrqem-is. Nqam mliḥ, mliḥ. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen ar dagi, ar Iɣendusen. Aql-aɣ nusa-d nexdem siwlin Ṛebbi akken ad d-nesban ciṭuḥ tamurt, ala d tamurt-nneɣ. Nusa-d newwi-yasen-d akka ayen ɛnan akk tajaddit-nneɣ. Ansi d-tusiḍ? Nekkini aql-i d tamɛatqit. Nekkini neɣ d tamɛatqit, u nusa-d ar da ɛerḍen-aɣ dagi, ar Iɣendusen. Ini-as wwin akka aɣrum-agi, ini-as deg warktiya. Aql-aneɣ xas dagi d imɛatqin, nessufeɣ-d akk acu nexdem. Newwi-yasen-d ayen ɛnan tajaddit-nneɣ d ifaraḥen, ifaraḥen n weksum, d imeqliwen, d tugucin, d ikasrunen, d leǧfun, d tirḥulay, d tibaqyin, d lemṣabiḥ. Arǧu, arǧu, arǧu kan. Lǧefna, llan igad ur nessin ara, lǧefna d acu-tt? Lǧefna nfettel deg seksu. Tarḥalit ntegg deg-s aɣrum. Ntegg aɣrum, nreddem deg-s. Tarḥalit? Tarḥalit. Ula zik, di tmeɣriwin, smuddun seksu di terḥalit, di 10 yid-sen neɣ di sebɛa yid-sen? Di 10 ad txedmeḍ taseqqamut, ad tessuḍ tagertilt, 10 tecriḥin, 10 tɣenjayin. Ad qqiment d taseqqamut. Neqqar tserseḍ tarḥalit n seksu. Ad ternuḍ abuydu, am wagi. Wali-aɣ-d abuydu. Hata ubuydu, d rrec. Dagi, ad yili lḥemẓ-nni, akked llubyan, qlil wi tt-yesɛan. Wagi, ad nesqi akka di terḥalit-nni. Ad sersen aḥla ad d-ɛemren wiyaḍ, hata ubuydut-nni. Zik-nni ulac dessert, ulac lgazuz, ulac. Mi teččiḍ seksu, awi tacriḥt-nni ur tt-tetteḍ ara, ad tt-tawiḍ i warraw-ik. Zik, ulac dessert, ulac dessert, ulac trisiti. Dɣa, d acu xeddmen di trisiti? Trisiti nekkni d lamba akked lemṣabiḥ. Aywa, wali-aɣ-d waki d acu sexdamen deg-s? Wagi d lmeṣbaḥ, nettarra deg-s ticmuɛin. Llant tfeggacin ur tt-id-wwiɣ ara, nettarra deg-s tabeḥnuqt, nettarra deg-s zzit, abali. Ad s-nexdem abeḥnuq arqiqan, ad s-nernu cwiya lmelḥ, ciṭ ubali, ad t-necɛel d taftilt. Rnu-aɣ-d lmetred. Wagi d lmetred. Ata. Wali-aɣ-d. Tagi d tabuqalt. Nettqel-, tagi d aman. Qleb-iyi-d kan lmetred-nni, i wacu s-qqaren lmetred? Wagi d lmetred axaṭer yesɛa wagi. Qqaren-as wagi ṭṭbel, bac ad yeqqim fell-as. Wagi d lmetred, ad teqqleḍ deg-s lḥenni. Nettarra-yas aẓarif, nettarra-yas lfeṭṭa. Ad d-nsers tapuciṭ-nni lḥenni dagi, bac mi ara neqqen lḥenni, ad nerr aẓarif-nni ar rrif, ad nerr ṣṣḥab temɣarin n zik, am tigi, Allah ibarek, ad tekkes amegzum seg ufus-is, ad t-id-tessers dagi, ad qqnen, ad d-asent akk temɣarin, imɣaren, tjaddit, ad qqnen lḥenni, tagi ad tesmaran aman. Ad qqnen lḥenni yesli neɣ ay teslit. Mačči d lḥenni kan, ula d lmakla tetten deg-s. La, wagi mačči d wagi i tetten, ala, wagi i tetten. Ala, llant tudrin anida. D acu wagi n zik, mačči akka s la peinture reqmen. Reqmen s tizeft, reqmen s lmeɣri. Bac akken ad yecbeḥ, ma t-id-ddmeḍ akken ad ččen deg-s inebgawen, neɣ wagi ad d-ɛerḍeḍ, neɣ ama yusan-d ixfafen, ama. I wacu xeddmen lmetred i lmakla? Ad ɛerḍeḍ. Sɣimen ɣer tmurt, wa d-yali. Bac ad yali, xaṭer yesɛa tin n ṭṭbel-agi, bac ad yali ɣef lqaɛa, ad yali ciṭ, ad qqimen lɣaci, ad ččen, iban-d. Yella wayen nniḍen ad aɣ-d-tiniḍ? Yella wayen nniḍen, llan ikasṛunen. Wagi d akasṛun n terkimt d berkukes. Wagi d ikasṛunen-nsen zik. Llan qqaren-as abiduḥ. Abiduḥ. Azul, ansuf yes-k, keččini d Mɛetqa, lameɛna tɛaceḍ di Lkanada. Ayen twalaḍ akkagi iɛjeb-ak, tetweḥceḍ? Ad d-iniɣ akk azul fell-awen, ad d-iniɣ azul akk i merra wigi aɣ-d-ismeḥsisen, wigi aɣ-d-ittwalin, wigi yellan akk dagi, wigi ixemmen leqdic-agi icebḥen aṭas, aṭas. D ayen yessefraḥen, d'ailleurs, ma d-tafeḍ akkagi une solidarité am tagi i tmurt taqbaylit, d ayen toujours i ɣ-ittaǧǧan ad nkemmel ar zdat, ar zdat, d ayen, c'est une occasion ad issinen wigi imecṭaḥ igruden akka d-ittankaren ad issinen kullec ɣef la culture-nneɣ, ɣef les bijoux-nneɣ, ɣef wayen akk nesɛa, akka. Ad d-iniɣ aql-i ferḥeɣ aṭas, aṭas mi d-rziɣ akk ar dagi taddart-agi. Ad sen-iniɣ akk tanemmirt akk wid iqedcen akk ɣef lfestival-agi, d ayen nwala akk, d ayen nwala akk, d ayen icebḥen, d ayen igerrzen. Nettmenni-asen afud igerrzen. Ur zdat kan, et bon courage. Tanemmirt. Welcome to Algeria. Merci beaucoup. Thank you. You are come from Canada. From Canada, from Vancouver. What do you think for this exposition? This exposition is wonderful. You see everything here, the pottery, the making of the rugs and the outfits and the dresses. It's nice to see everybody dressed in traditional clothes, and everybody's friendly. I love it. Maintenant, on va traduire en français. Qu'est-ce que vous pensez de cette exposition? Pour cette exposition, je trouve c'est joli, c'est sympa, les jeunes, c'est accueillant, charmant. J'aime bien la culture, j'ai découvert plein de choses. J'aime voir les femmes qui portaient les vêtements kabylie. C'était top. J'aime bien. You have not this in Canada. Vous n'avez pas ce truc-là. Pas ce type, parce que nous sommes multiculturels. Il y a de temps en temps, il y a des Indiens, des Chinois qui vont faire une exposition, mais plus ou moins souvent, c'est juste une fête, tu vois. Merci. Merci. Thank you. Azul fell-awen, nekkini isem-iw Si Ḥmuda, ruḥeɣ si tmurt n Micli, taddart At Hicem. Nesɛa l'atelier de tissage, nxeddem Deg At Hicem. At Hicem. Nxeddem aṭapi, nxeddem abernus. Mbeɛd nesɛa des différents modèles. Nesɛa les modèles iqdimen, les anciens modèles akka. Donc, qqaren-asen aɛban n teslatin. Nxeddem-it la couleur akka en noir, nxeddem-it en grenat, nxeddem-it en rouge. Nxeddem-it en grenat, en rouge. Wagi qqaren-as aɛban n teslatin. Kuni ma teddu ɣur-neɣ teslit, ma teffeɣ teslit, ilaq ad tawi yid-s d atrusu, ilaq ad tawi yid-s. Mbeɛd nesɛa les modèles ijdiden, c'est des nouveaux modèles. Akka yid-i. Akka. Nexleq-d akka des cadres, la tapis à l'intérieur. Ḥaǧa netbeɛ i lweqt. Xaṭer ilaq ad tebɛeḍ i lweqt. Wagi c'est de la création, akka. Akka yid-i modèle-agi. Modèle-agi c'est de 202 litres-agi. Nxeddem les sacs. Les sacs sur tapis. Akka. Wissam, d'anciens modèles. Wagi qqaren-as, nekkni qqaren-as di tmurt-nneɣ, qqaren-as axellal. Axellal neɣ aɛdil neɣ aḥayek. La ur qqaren aɛdil, mais ɣur-neɣ tamurt-nneɣ qqaren-as axellal, wagi c'est une couverture. Tagi l'utilité primaire-ines, tettwaxdam ad tcouvriḍ yis. Mais wigini beaucoup plus pour la décoration. Tagi la décoration intérieure. Winna yettwaxdam s taḍuṭ. S taḍuṭ akked yeqṭen. Wagi d taḍuṭ, wagi d yeqṭen. I wagi s wacu yettwaxdem? Ha? Wagi nxeddem-it s taḍuṭ, nxeddem-it, la, le modèle nxeddem avec du synthétique. Ça dépend, lɛebd i yebɣan, d acu i yebɣan. Xaṭer la pile llan, c'est déconseillé ad tili. Yeqqar ad ttḥazen waman aṭas. Mais ça dépend client d acu i yebɣa. Yezmer ad iruḥ yiwen ad ixdem sur commande? Nxeddem sur commande, nesɛa la page Facebook, nesɛa Instagram, ad tuɣal les modèles deg-s. Tapis berbère Ḥamuda. Tafeḍ tous les modèles. Tanemmirt. Yesselmek. Akka a Werdiya, lɛeslama-inem. Yesselmek-akum, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. D yelli-s n taddart a Werdiya. D yelli-s n taddart. Bṣeḥ tuɣal d tinebgiwt. D tinebgiwt i d-tusa aql-i. D acu d-twaliḍ a Mačči da i zedɣeɣ, saɛet kan ferrjeɣ ɣer tullas-agi d-wwin dduzan. D acu ɛeddin di dduzan-agi d-wwin? Alḥemdulillah. Ɛeǧben-kem? Ad yernu après di ccan n tullas. I kunti zik txeddmemt akkagi? Ah, zik ur nxeddem ara, zik ad nruḥ ad d-nawi isɣaren. Ad nṣeww lqut i warrac. Dagi nesɛa ccɣel. Ad tezgeḍ taɣaṭ. Ah, ur sɛiɣ taɣaṭ, ur sɛiɣ taɣaṭ. Ula d taɣaṭ ulac. Smeḥ-iyi. Bon, acu m-d-nini, m-d-nini lɛeslama-nwen ar tmeɣra-agi i ɣ-d-usan. Bon, deg le village Iɛeẓẓiten, c'est l'un des villages n Lmɛatqa. Bon, le rôle des événements-agi, c'est faire la promotion le patrimoine n la région n Mɛatqa. Akka. Généralement, acu yellan d les disciplines dagi, tesɛiḍ la couture, tesɛiḍ la poterie, tesɛiḍ lfeṭṭa, tout ce qui fait référence à la culture kabyle, la région n Lmɛatqa. Acu m-d-nini, lɛeslama-nwen ar tmeɣra-agi yellan deg Iɣendusen. Tesɛam plusieurs activités, tesɛam l'activité littéraire, ce qui concerne l'événement. Nesɛa, amek i qqaren, des conférences, des séminaires, nesɛa des petits ateliers pour enfants. Yeɛni arrac, même, amek i qqaren, la tranche n warrac sont concernés s l'événement-agi culturel. Lɛeslama-nwen. Mselxir fell-awen, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ar Iɣendusen. Nekkni s lferḥ d ameqqran d-nruḥ ar dagi, ruḥeɣ-d si Larebɛa n At Yiraten, Kerǧa Wrida, xeddmeɣ leḥwayeǧ-agi berbères irkelli. Akkagi, les capes, les salons berbères irkelli. Xedmeɣ, sɛiɣ deg uxxam i xeddmeɣ tasaɛet-agi, mazal ur sɛiɣ ara l'atelier. Naqal sɛiɣ l'atelier deg Uẓeffun, déménagiɣ dɣa ḥebseɣ. Xedmeɣ taẓult. Si melmi tkumaṣiḍ axeddim-agi? Ɛeddan 5 snin-agi neɣ ma 6 snin i xeddmeɣ akk leḥwayeǧ-agi. S wacu tent-txeddmeḍ? S le tissu, c'est un tissu d'ameublement. Xedmeɣ-t akkagini, créiɣ-t-id akkagini. C'est des capes, xedmeɣ les châles, les sacs, les capes n warrac, même les couvre-lits, les nappes. Ḥaǧa originale, ḥaǧa yelhan. Ttawin-d leḥḥun, ɛla kulli ḥal, fehmen-iyi mliḥ wigi. Txeddmeḍ ula d taẓult? Xeddmeɣ taẓult, xeddmeɣ taẓult n Leqbayel, yewwan di zzit uzemmur, s kullec. Xeddmeɣ ssxab, ssxab-agi zik mu tewwi ara teslit ur tewwi ara. Xeddmeɣ tigezda-agi n uqrenfel, xeddmeɣ latay, aṭas n leḥwayeǧ i xeddmeɣ, même latay-nni n Leqbayel xeddmeɣ-tt. Aṭas n leḥwayeǧ akk i d-ttawiɣ akkagi, bɣiɣ ad qqimen, ad d-uɣalen. Même lmakla, zik, même lmakla, les plats traditionnels xeddmeɣ. Mais tura ḥebseɣ. Malika, azul, kemmini tettxiḍiḍ tiqenǧar n Leqbayel, tiqenǧar modernes, kemmini di Buɣni ay telliḍ. Oui. Si melmi kemmini tettxiḍiḍ? Ah, c'est 2012. Wali-aɣ-d kan d acu les modèles tesɛiḍ kemmini? Nesɛa tiqendyar, les robes kabyles, moderne, tiqendyar n Leqbayel, gergari, moderne, gar tmecṭuḥin, moderne, les robes à la main, caryaṭa, neqqar-as la broderie à la main. D kemmini i ixeddmen la broderie s ufus-im? Mačči weḥd-i. D kina akked timɛawen, tigad yettɛawanen. Tigad ixeddmen yid-m. Voilà. Nxeddem les robes de soirée. Voilà. Nxeddem les robes blanches. Les robes blanches, kemm i tent-tettxiḍiḍ neɣ Nekkini, nekkini. Anta les robes soirée. U tani les robes kabyles modernes, style berbère. C'est des motifs. Rnu, d acu n Les robes Tilac timecṭaḥ? Voilà. Les robes, les fillettes kabyles, toutes sortes, tout genre, tous les styles. Yeɛni tin yebɣan ad txiḍ, ad texdem la commande. Ad texdem la commande, ad truḥ ar ɣur-m, ɣer Buɣni. Neɣ ad tceggeɛ Instagram, Missad 369. Neɣ ad tekcem ɣer Robe Kabyle. Robe Kabyle. Akkagi, di Facebook, et moderne. Di Facebook. Linda, azul, kemmini txeddmeḍ tament, kemm d urgaz-im. Azul fell-awen, ansuf-nwen ɣur-neɣ deg taddart Iɣendusen. Bien sûr, tament-agi xedmeɣ-tt nekk akked urgaz-iw, tament-agi taddart Iɣendusen notamment. Bon, tament-agi nneɣ, titufla txeddem, tesɛa lkalitus deg-s, tesɛa ijeǧǧigen n ččina, amezzir, ssedra, zzeɛter. Ma d wagi daɣen d tizizwit i d-ixedmen, qqaren-as lkula. Waṭas n leḥwayeǧ am wid. Bon, yelha i winat i lkurra, yelha i laẓ, mais yelha i winat, aṭas n lehlakat, i la limi, voilà. Waṭas n lehlakat. Lpula, ansi d-ittas? Bon, tizizwit i d-ittawin tikka akka s ujeǧǧig, s lkalitus, toujours s ujeǧǧig n llim, n ččina, s kumzir, kulli, mbeɛd nxeddem-as yiwet n la gourde akken deg winat di ṣṣenduq n tzizwa, bac ad truḥ ad tawi ar daxel, nettekkes-as-t-id. Di tɣuras. Voilà. Nettekkes-as-t-id, ma nxeddem-it akka daxel. Ad d-qqareḍ aṭas ijeǧǧigen, ččina, amezzir, anda tettafeḍ yakk ijeǧǧigen-agi? Bon, nekkni tament-nneɣ tettawi-tt uzaɣar. Deg uzaɣar i tella leḥwayeǧ-agi dinna, nettaf lkalitus, i yella umezzir, i yella win akka yella, akk ijeǧǧigen n ččina, et cetera. Kemm d urgaz-nnem ay txeddmem? Deg urgaz-iw i tt-ixeddem. Tanemmirt. Merci.